Učimo voće. Ovo je jabuka. I ovo je jabuka. Crvena i zelena jabuka. To je banana. To su banane. Banane. Narandža. Narandža. To su narandže. Šljiva. Šljive. To su šljive. Kruška. Žuta kruška. Zelena kruška. Kruške. Ananas. To je ananas. Kivi. To je kivi. I to je kivi. Mango. To je mango. Grožđe. Crno i bijelo grožđe. Lubenica. To je lubenica. Breskva. I to su breskve. To su breskve. To je jagoda. To su jagode. To je trešnja. To su trešnje. Crvene trešnje. Limun. Žuti limun. To je limun.